Nettó flatarmál er flatarmál á einhverjum fleti, til dæmis húsi, þegar ég er búin að draga frá veggi og innréttingar og eitthvað sem að ég get ekki hreyft og get ekki gert með þeirum. Og nettó flatarmálið er þá flatarmálið sem er eftir og flatarmálið sem ég get í alvörunni notað. Það er sem setti veggir hérna og einhverjar innréttingar í sumum herbyggjum. Þetta er þá gólfflöturinn sem er eftir sem er raunverulegt að nota í eitthvað. Og það er alltaf aðeins minna heldur en heildin sem við köllum brúttó flatarmál.